Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Alen Elita, NPM 1880 1012, Prodi Kesehatan Masyarakat, Fakultas Kesehatan. Baiklah, saya di sini akan menjelaskan proker saya atau KKN saya yang bertujuannya untuk menjelaskan cara etika batuk dan bersin yang benar. Pertama, kita sediakan tisu untuk batuk di tempat umum. Kita sediakan tisu, lalu kita kalau lagi mau batuk kita pakai tisu. Sesudah itu, kalau sudah digunakan tisunya sebaiknya dibuang langsung di tempat sampah. Kedua, sebaiknya kita memakai selalu masker dimanapun kita berada, biar kita tidak menyebarkan virus ke lingkungan sekitar. Jadi, guna fungsi masker kita untuk mencegah virus kita tidak menyebar ke lingkungannya. Baiklah, ketiga, kita gunakan siku lengan kita yang di dalam untuk batuk dan bersin. Seperti itu, biar lingkungan sekitar tidak kena virus yang kita keluarkan. Baiklah, itu saja yang bisa saya jelaskan. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.